Bang 276 upper primary TET athanbang atum chiklo jon 15 bainong kelongle aputhak pherangke amei kangni pon. Karbi Anglong Midday Meal Cook cum Helper Association atum pen Bokajan Block keparlo pon kedo-an school along cook lapen helper angbong chingki chethan amei kepaman pon. Koilamati irui pen kecho Durmi arni ahithi kimrang ponbomsi chojor cholang atum aphan isi avarsai keme dopon daprangpo. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Nirin Hansepi, pini abirta angton pen arjupon ik tha. Matijong achiklo niphai 17 arni Dongmukak arongsopi along Teachers Eligibility Test mate TET asatlang pen ke-undun lo thanbang atum kadokave pen bang 276 thanbang atum aphan Staff Inspection Unit mate SIU asai kepachun pon perek ajok chiklo jon 15 abainong kelongledet aputhak pherangke amei kepha pon. Labangso pherangke amei along Teachers Eligibility Test mate TET asatlang pen ke-undun lo thanbang atum Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council Education in-charge EM Richard Tokbi atum aphan arsikjit pen kelong nangji abainong do-an sitame prapjin pen SIU asai pachun pon pen bainong kiti ponji aphan choningri pado ponlo. Labangso pherangke amei along chiklo jon 15 abainong kelongledet ajok keso kachelang asomar atum aphan school fees kedam kevang, kecho kejun along kesung thektik kachetong nangver along kepajokdunji aphan choningri pon. Salaries, because we are suffering from financial problems and we have to face all the difficulties, all the hardships related to financial money problems. We are facing financial crisis to educate our children, to pay our EMI to bank loan, and to go to our respective schools. We have no money to go to fill our vehicles, oil, petrol, and to come back. So, once again, I request all the dignitaries to understand our problems and speed up the work and release our salary as soon as possible. Thank you. Thanbang atum pen kethan ponthu ke Karbi Anglong Autonomous Council Education Department ahin pen Matijong achiklo niphai 15 arni ME School along lo thanbang anghoi kepapleng ponji aphan advertisement paklang ponlo. Labangso ateng pen lo kethan abangphu abangphi atum chojokdunlo, lasonsi satlang sitame pidunlo. Lapen interview sitame kedamtang aningkan Thangthang achiklo niphai 10, 11, 12 lapen 13 arni niphli an apharman interview pado ponlo. Lapen aphi apun achak choklo pusi 2022 aningkan Jangmi achiklo niphai 15 arni Joysing Doloi Auditorium Hall along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma athengno appointment letter pajir ponlo. Ladet pen voreng klembom vangbom ahut chiklo jon 6 an abangke provisional salary pi ponlo. Bonsitame chiklo jon 7 aphi ke nangpipedetlo. Pini arni an chiklo jon 15 an plengthu tang-etlo. Laso ajok thanbang atum kesung kachetong nang dopiklo. Lasi manpeng kedo Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council Education in-charge EM Richard Tokbi atum langcharidun pen SIU sai pechun pon pen kevangji 2024 Arkoi chiklo pen abangke bainong kiti ponji aphan aning chethe ponlo puta than ponthu. Nelitum puthot alangli Tuliram Ronghang sir aphan ning chethe-o. Si alangli la-an akam tame mesen pen pachunlo. Ahoklo alangli kaike ta ju arni thang paprek krisi rat aphan loksi kam keklem. Office tame la nelitum akam tame laso angbong pen isi kenangsot akam lo pu mathara prapjin pen isi mesen concrete step dengra la SIU asai abangke prapjin pen nangpachunpi aphansi nelitum sodak pen. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Matijong niphai 17 arni Bokajan Project Headquarter LP School along Karbi Anglong Mid Day Meal Cooks cum Helpers Association atum pen Bokajan Block angkang along cooks lapen helpers atum angbong chingki chethan amei kepadopon along Anjali Rongpharpi pensi mei chariponlo lapen Kache Ronghangpi ahin pensi aluhi kepachini apor enponlo. Labangso amei along Karbi Anglong Mid Day Meal Cooks cum Helpers Association atum ajak dingklui pen kachesongpon chiklo ejon along bainong 500 pen ke dorde, lasi bainong 9600 an pabatpon nangji lapen thirthip avoreng anghoi mate permanent nangpi nangji pu kachesong aputhak non kechunji angdeng ansi dolo. Lapen non labangso achiklo angbong cooks lapen helpers kedo-an atum sitame Dongkamukam rongsopi along Karbi Anglong Mid Day Meal Cooks cum Helpers atum ason ason documents kenangsot do-an sitame chethondam nangpo pusi mei along thanponlo. Lasi non nimarlitum aphan lahai alam kachinine mate latum nangkechinidun tongte pusi nelitum lahai alam kachethan kachimum aphansi pini kevang. Lasi nimarlitum aphan nelitum kachiningri ke lapulo, documents ke nangkoklo, aphrang pen nelitum ke documents pipepin la. Non abangke High Court pen documents nanghangdunlo, la mate non abangke nelitum school certificate ta nangpo tangho, lapen ha, parke hala, socio kene patangho, school along nelitum attendance kekuri apor ko-an pen kedam ma laso attendance ta nangpo pulo, lapen resolution ta la ave pulote nelitum sakuri kehang ta ene akejoi ason mandetpo, lasi resolution ke nelitum aphan kenangsot. Lasi nimarlitum aphan ta lasi pini nangkechipachinilo mate nelitum lahai keduk kesung alam nelitum kachethan kachimum aphan kevang. Lasonsi Karbi Anglong angkangpi along chot kali, Assam angkangpi along tame cooks lapen helpers atum akeduk kesung aputhak kachesongpon pedolo. Lasonsi chesongbom vangbom pen non kechunji angrengsi dolo lapen kedamtang chiklo jonphli abainong kelongle sitame non chiklo jonphli abainong longrinpilo puta mei along thanpon. Bokajan block angkang along kedo school along cooks lapen helpers atum keduk kesung aputhak ason ason alam Karbi Anglong Mid Day Meal Cooks cum Helpers Association lapen All Assam Cook cum Helpers Association atum along chingki chethan amei padopon along Karbi Anglong Mid Day Meal Cooks cum Helpers Association ameiphi Rupali Beypi, All Assam Cooks cum Helpers Association kongchunbang Sunil Rongpi, Samelangso Block ameiphi Kasang Kropi, Samelangso Block chunbangphi Sintu Beypi, Bokajan Block ameiphi Anjali Rongpharpi, Bokajan Block chunbangphi Kache Ronghangpi atum chetongdunsi Bokajan Block angkang school kedo-an along cooks lapen helpers atum keduk kesung along ansose keklem kedamthu nangji alam an chingki chethanponsi mei mesen pen pechunponlo. হৈছে। সেই গতিকে ইহঁতৰ এই বাইদেউসকলৰ যে দাবী আছে, অতি শীঘ্ৰেই নিয়মীয়াকৰণ হ'ব লাগে আৰু অতি শীঘ্ৰেই 1500 টকাৰ পৰা 9600 টকা হ'ব লাগে আৰু মেডিকেল পেঞ্চন আৰু পেঞ্চন আদি কৰি সুবিধা প্ৰদান কৰিব লাগে। Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Lakhai 25 Nilip constituency keparlopon Koilamati Dekrum alangroi adunghet kedo irui pen kecho Durmi arni ahithi along chojor cholang anparta beha bepar keklem penta hemtun isi kachobocheji aphan joike avarsai do pu mathasi Bharatiya Janata Party mate BJP Central Government, State Government lapen Karbi Anglong Autonomous Council along nangcharidet pen India detpi adang along chot kalisi Karbi Anglong along setame prekjam kachingthur amo kepaprangponbom angthek thekponlonglo. Lason apor ahut beha bepar chojor cholang atum aphan kejoike avarsai kepajirji aphan pura prekjam ahavar along ta hithi kulat kimrangponbomlo. Lasonthotsi Koilamati Dekrum alangroi adunghet kedo irui pen kecho Durmi arni ahithi setame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin, anparta Karbi Anglong Autonomous Council MAC Pabitra Rongpi atum kapinkhat ateng pen contractor M/S Vijay Agarwal and Sons aphan kuti 2 ra lakh 57,85,679 atangka pen Koilamati irui pen kecho Durmi arni ahithi aphan kepanong pen kedamtang Chiti achiklo niphai 17 arni pen kimrang pangchengponsi bangso ahithi kulat ahem pini arni an ketangji aphan apor nang-o-elo. Bangso hithi kulat ahem kekim kerangpon ajaton mate kenangsot ason amung materials, cement, ingchin, ita, sangti pen kedanglok sitame quality mesen pensi sai klemponbomlo puta hadak kedovek arat atum pen ning arong alamthe chepaklangpon. Anparta Nilip constituency local MAC Pabitra Rongpi aphan hadak kedovek arat atum ning aklong pen kachoro sitame pajirpon. Lasi ladak abangke along kaprek abang pudam dik this tame la methang adim penang masi neli methang si chelangdunlo. Lasi laso ahithi abangke mane hormu ason amung kevan sitame ladak ke-oipoi ave, mane duplicate ave, sob mane kimi lapen ador keso saide. Lasi contractor aphanta kero pi parpiklo lapen ako neli ahin pen ako kero pithu kangtung ke lahenlo, Karbi Anglong a-CM Doctor Tuliram Ronghang lapen ladak Bokajan constituency pen MLA Doctor Momin lapen ladak neli MAC akehai Sir Pabitra Rongpi alang mas me kero pi parpiklo puthot Koilamati aphan kachematha akanghon pen ajoksi puthot ladak tu Koilamati ahithi aphan puthot la-an akanghon pen laso ahithi naki, akimi nangkepi apot tame akero pi parpiklo alangtum aphan. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Lakhai 25 Nilip constituency arlo Koilamati ahavar keparlopon Dekrum Police Station angkang along kedo Arlong Rupat High School Koilamati along kachingthur ason non kedobom asorkar atum pen kepalepon asonsi thekponlong. Bangso school along jasemet pet kachingthur amo kepale lake school adang thebi boundary wall chetangplup anparta athengno along kethirklup adon ri mate gate semarponsi pangjangbot anpinlo. La-anchot akalisi auditorium hall sitame kimrangponbomlo. Lahaihui sorkar pen kipipon ke arlok aphan lapen lo kecharli ahem aphan isi kemesen nangthek binonglo pusi thanpon. But our school is in the dilapidated condition. The classrooms are not available, and those classrooms which are here, that also are the ceiling broken, and now we are doing classes in the art room, library room. So regarding the school, other infrastructure are, construction is going on, but the classroom are not yet done. School headmaster Satyajit Jagannath Kujur pen kaningjepon ke sorkar pen ason ason prekjek ason nangkipi ke ning arong memelo. Lo kecharli asomar aphai sitame patpik anlo, bonsitame classroom abang ke kadure dokoklo. Lapen ajahak a school ahem abang ke keban ajir keding ong apot classroom arlo kedo phere meme lo pusi thanpon. Here, the enrollment of the student has increased a lot, so we need still more infrastructure development regarding the school. Lasi prapjin pen Inspector of School, Karbi Anglong Autonomous Council along manpeng kedo atum school building ta nangpi asonte mepikji puta pherangke athengno ning aklong pen alamthe nangchipat chinidun. To the administration, IAS office, that our classrooms are not available and which are available are also not in good condition. So we have hope they will do it soon, as early as possible. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Lakhai 25 Nilip constituency keparlo Koilamati ahavar along kedo Risakhidi polling station keparlo pon Mary Mother of God amondoli along Karbi Catholic Sarmar Asong mate KKSA atum pen chepatirpi ponsi maipi paman pon. Kedamtang Matijong achiklo niphai 16 lapen 17 arni nini apharman maipi peman ponsi Karbi Catholic Sarmar Asong mate KKSA atum mondoli kalanaji lapen Christian a-ot adur pen kedo kethakji aphan maipi along chethan chimum pon. Most other Christians, they don't have any novena like this we have. It will make us clear that we are coming closer and closer to make the Christmas, to celebrate the Christmas, and it will make our devotion more clear. And this novena will lead us towards, when we go slowly, slowly, we will reach very close to celebrate the Christmas. It will make our devotion more towards Christmas. Mei kecheng ahut pharla kangpu lapen kepangthirpon abang Reverend Father Arvin Tiga, OCD si pangthirpon. Lapen meipi athepi alam kejaipon abang Parish Council Secretary Savio Inghi anparta meipi esek arnam alam kethanpon lake Reverend Father Nicholas Terang, Father Arun Rongpi lapen Father John Timung atum pensi jumesen lapen ardi dojot alamthe thanponlo. Karbi Anglong angkangpi pu kalilo. Nelitum Catholic arat anke la non Christmas apor, tovar kachelang apor aphrangsi pini tarik 16 abangke novena nelitum non peman ponpo, laso pen aphi session isi hini en ponpo, laso pen aphi karkli kangthir pedo ponpo, lapen laso pen aphi ansi piningve aprogram abangke ington ponpo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo.